Iyo ugiye kuresha wambaye ukingo, iyo ugiye gutereta, kumbure umeze kugaragara nkuko, ntabwo abakobwa kumbure baguterera bati: "Ujya muntu yambaye kujya, ujya muntu agaragara kujya, ntabwo je twokunda, ntabwo twogenda." Oya, atari banga, ahubwo hari umukobwa je namye ndesha uwo munsi yambwiye ati: "Nukuri gakwa, uko kuntu uba wambaye, nukuri je mba numva nagukunze." So atari banga rero jaba. Yakubwiye ati: "Je mba nagukunze wambaye." Yego, rero yambwiye ati: "Atari banga, we ndagukunda uko nyene wambaye, utagiye urambara uko ntitwokundana." Bariko bakora clip video y'indirimbo, kumbure ari indirimbo bakoze remix, indirimbo buriya njya ndirimbo yitwa gute? Hahiye, hahiye. Hahi kajya karefe mbega kagenda gute? Inzoga nyinshi, inyama nyinshi imbere y'abasaza, ubuzima ni buto cane, ntidutahe turaye. Hahiye, haryoshe. Turabatumiye, haryoshe. Haryoshe. No, no, no. Haryoshe. Gihunda mbe ni gute horeka gusha kurya ubuzima? Ndabizi kandi nta n'umwe abindusha, naho ndi umusaza, naho ndi umusaza, je burya nditamwo, je burya nditamwo. Kweri sha. Kuba nta vy'abademu, nta vy'abademu. Nta vy'abademu. Turagara iyo mborewe nshasha kidemu, muga abasaza timu baravyanka. Uno munsi kumbure ni umunsi mubona ko umusatirizi ndi kumwe n'abasaza team, baraberewe cyane, noneho bambaye style bisangije. N'abanyagitega, ni imvukira, bamwe n'imvukira zo mu gisagara ca Gitega, abandi kumbure baje bava mu mihingo itandukanye. Harimo kumburi Mavagero comedien, ari nawe asanzwe barongoye, kumburi hakabamwo Masculine comedian, hakabamwo na Gihunda, ari ahangira amasura yabo ariko aranyobera, hakabamwo na Tembo MC Tembo. Malaria ari hembega malaria. Eba ahubwo renze ndabavuga, uwo mvuga aca duze ukuboko. Reka mvuga ati MC Tembo, yelelelele, Mavagere comedien, hariya anya malaria, hariya anye Gihunda, Mahuba nawe ari he? Aho urigumuye rero arivumuye. So reka nabwire ko renda bakunda cyane, murabona ko ndabaguyemwo, mamuzi ko umusatirizi nticara. Bariko bakora clip video y'indirimbo, kumbure ari indirimbo bakoze remix, indirimbo buriya njya ndirimbo yitwa gute? Hahiye, hahiye. Hahi kajya karefe mbega kagenda gute? Inzoga nyinshi, inyama nyinshi imbere y'abasaza, ubuzima ni buto cane, ntidutahe turaye. Hahiye, haryoshe. Turabatumiye, haryoshe. Haryoshe. No, no, no. Haryoshe. Gihunda mbe ni gute horeka gusha kurya ubuzima? Ndabizi kandi nta n'umwe abindusha, naho ndi umusaza, naho ndi umusaza, je burya nditamwo, je burya nditamwo. Kweri sha. Kuba nta vy'abademu, nta vy'abademu. Nta vy'abademu. Turagara iyo mborewe nshasha kidemu, muga abasaza timu baravyanka. Ivyo bintu minwesha nibiki? Ivyo numva vy'amasoda utanwa, waja gukora ikintu kuri vyaryoshe, udafite icupa sohoka. Yes, kumburi harimo na Double J once again. Double J once again ari canke yigumuye. Igumure turabe. Igumure. Double J, Double J, Double J, Double J, Double J, Double J. Double J. Yivumbuye, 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 yivumbuye. Yes, hari akantu ngo kavuge twumve. Wa a hello bisaza, bite? Iyi biti muyumva gute? Bombo sindabahe yose. Ya nuko rero nababwiye ko ndi kumwe n'abasaza team, bari muri shooting kumbure y'indirimbo yabo bakoze reka kwigumura sha. Kubera iki mwahisemo kumbure ko ubu dufite indirimbo nyinshi zishasha, kumbure kubera iki mwahisemo ijya ndirimbo, oh, hahi? Ok, twashatse kugira tubereke yuko abasaza timu tuje kuhaturira ngaha Igitega hose, mu bisagara vyose vyo ngaha mu Burundi, ndetse no kwisi yose. Cyo gituma twacu tuvuga ati haryoshe kubera two turaharyoshe. Hariya anye ni video nziza iriko irakorwa na Audrey, umwe mu ba director bakomeye cyane mu gisagara ca Gitega, amaze gukora ama clip video atandukanye. Ariko kandi nkaca ngaruka ati abasaza kubera iki bariko bagenda bagaragara noneho no mu biteramo bitandukanye, aho bari muri bamwe bazokwakira Lolilo Simba mu gisagara ca Gitega? Kubera iki babahisemo kumbure nk'abakomedie bazokwakira Lolilo Simba? Igituma badushimye n'igituma bazotwakira neza ni ukubera ibintu ngo tubitwara neza kujya kw'impene. Musanzwe muyifitiye ngiyi impene. Gira ka kantu kumbure. Wow. Nuko rero imbere yuko turangiza ndashaka kumenya mbega abasaza timu barangwa niki? Ibintu nka bibiri kumbe nka bitatu kumbure biranga abasaza timu. Icambere mu naco novuga yuko kiranga abasaza timu ni style yacu nyene mubona. Style. Cyatumye twita yuko abasaza timu kandi turavyerekana ko turi abasaza nyene, d'accord. Gihunda, nawe ibintu nka bitatu kumbure biranga abasaza timu biba nk'ivya. Icambere ni urukundo. Twagiye hamwe nk'abakomediye bo ngaho i Gitega, turafashanya, turavuga ati burya reka tuje hamwe turabe ikintu kimwe coduhuza, hanyuma tuvuge nyene ko turabasaza timu, twitwa abasaza timu. Ico ni icambere. Ica Twahujijwe n'urukundo. Ica kabiri, twashatse kugira izi mpano zose z'aba bakomediye bo ngaha i Gitega tuzishire hamwe n'uwufise impano yiyumva akaza akaja mu bandi. Ica gatatu, twashatse nyene kuguma turyohera abantu kwa kundi nyene kujya kw'impene nkuko babivuze, kugira ntihagire umuntu n'umwe yigira yidoga. So, nuko rero kugira ngo nerekane kumbure ivyo mushoboye, muraza kuntambukira gato kujya nyene muramutambuka hanyene kugira ngo umusatirize abone yuko ivyo mba mvuga atari binyoma. Izi style kumbure zibatwara muzigurira he? Shopping zanyu kumbure zibera he? Izi style zirazimvye sana, kubera nawe naho uzunguruka mu bisagara vyose ndibaza nta muntu n'umwe urabona yambaye zino Nk'iyi style. koti Igoti wayiguza ngaha? Urabona igoti ubu zirazimvye, kuri Bata zigeze ku 700, zahora ku 500 kubera amadolari yaduze. Iyi pantaro niyo natereshaje kuri Google. Ibirato ntibisa kimwe, nta kibuze imbeba yacikije. Reka kumbure cameraman, sinzi yuko uri kurabona iki kirato kiri ngaha, sivyo? Iki kirato uri kuriyumvira coba caguzwe nk'amafaranga angana gute? Eka si byo kwiyumvira, bisanzwe bizi amafaranga kigurwa yuko ari $200. $200 wakiguze, $200? Yes, of course. So nuko rero ndaza gufata akanya gato kugira ngo kumbure mutambuke mugaragaze ya ntambuko yanyu kumbure ingene muhora mutambuka. Ariko kandi mbega nk'ababa bakeneye kumbure kuja kubatumira mu bubare bwabo babatora gute? Kumbure imbuga mukoresha kugira ngo bashobore kubatora ni nk'iza? Tinyaruke ntibatugonge, sivyo? Imbuga bashobora kudutorako, iya mbere ni abasaza team, canke udashobora kuronka iyo abasaza team akarondera umwe muri twebwe bayigize, yaba amavage, yaba jewe Gihunda, yaba FC Tembo, yaba Maswingi, Malaria, canke abo bose Mahuba, abo bose arashobora guca kuri umwe hama akabona kudutora. Iyo ugiye kuresha wambaye ukingo, iyo ugiye gutereta kumbure umeze kugaragara nkuko, ntabwo abakobwa kumbure baguterera bati: "Ujya muntu yambaye kujya, ujya muntu agaragara kujya, ntabwo je twokunda, ntabwo twogenda"? Oya, atari banga, ahubwo hari umukobwa je namye ndesha uwo munsi yambwiye ati nukuri gakwa uko kuntu uba wambaye nukuri je mba numva nagukunze. So atari banga rero je Yakubwiye ati je mba nagukunze wambaye? Yego. Rero yambwiye ati atari banga we ndagukunda uko nyene wambaye, utagira urambara uko ntitwokundana. Mavage, kumbure reka ijambo rya nyuma ndaribaze manager wawe. Manager, mu mugwi musanzwe muri bangahe? Ku by'ukuri mu mugwi wacu nk'uko ubabona. Hey. Batoto bazuri. Baranashajije. Ndakubwira ati ni batoto bazuri, ni Tena basaza sana. bazuri. Ni basaza bazuri. Hey. Sio wabaya. Ni wasaza wazuri. Hey. Bararyohera abantu aha mu gihugu cyacu cy'u Burundi pe. Uriko urabaraba ukuntu bameze, yaba umwana afise imyaka nk'itatu abonye abasaza timu canke umutama n'umutamakazi aravuga ati ni abasaza timu kabisa. Bigutwara uburyo bungana gute kubagurira izi style kumbura aya makoti, ibi birato? Wambwiye yuko ngo shopping ngo ibizimvye hajyanye kuko n'izi koti ziba zigoye. Irazimani irazimvye, nimurare mama. Ubutegura nk'akanoti umupfungo ungana gute kugira ngo ushobore kuba shopping? Hari anye cameraman kumbura bariko arabikora neza cyane, bababona bose neza. Ku by'ukuri cameraman ndamubona ariko arabikora neza cyane, ni ibintu bimeze neza. Ordinary yubaho. Ya wa kweli rero. Ya, kweli. Yes. So manager kumbure, mbega nta bandi kumbure mwokwinjiza mu mugwi Abasaza Team? Ku by'ukuri mw'uyu mugwi wacu urabona turi ngaha mu gisagara ca Gitega. Mbe muri bangaho ubu? Tuvuga ko muri Ku bangaho? by'ukuri turi abantu 7. 7. Turi abantu 7, kandi hariho n'abandi bantu bifuza kuba baza mw'uyu mugwi W'Abasaza Team. w'Abasaza Team, kuba bivanye baravye n'ibikorwa dukora ukuntu binezereza abenegihugu bo mu gihugu c'u Burundi. Ku vy'ukuri. Nuko rero ku by'ukuri, ariko reka nsabe abo tutari kumwe gato babanze basigara, hasigare n'Abasaza Team, sivyo? Kibazo. Aha turi munsi yo ku Ngoma Bar, sivyo? Ndaza gusaba ko twotambuka muri za ntambuko nyene kumwe muhora mubigenza nyene nk'Abasaza Team, hama tuhe ikirori gato abanyagitega, sivyo? Muraza gufata tuve ngaha mutambuka hariya anye ordinaire, ngira ngo uje hari imbere kugira ngo uze kubabona bariko baratambuka. Ordinaire arabibona, nta kibazo, nta kibazo. Ariko kandi eske wewe tanga nimero, abifuza kumbure kubatumira mu biteramo bitandukanye bashobora kubakura he, kuyihe nimero? Ngoma ndakubwira ati Abasaza Team bari mu gisagara ca Gitega, abantu baba bakeneye kugira nk'imanza, Mama mariage, ama dot, ama état civil. Urazi igifaransa cyane wewe. Hey, urumva rero barashobora kuvuga ati bashobora kurondera ku nomero nk'iyi, nk'umuntu ashaka igomba kugira ama mariage, ama dot, kugira Abasaza Team babaryohere. Hey, hey. Babarondere kuzihe nimero ingo Barashobora kugira ngo kuturondera. bababone. Guma ngaha nawe gato. Wewe Abasaza Team. Sema umusonga. Abasaza Team, Umusongati, ufana Musongati wewe? Iyo mapema baba. Mapema. Abasaza Team urabona ukuntu bambaye, ese kubabona gute, bagaragara gute? Aba umvuriza rero aba ukuntu, umvuriza ukuntu nabona rero aba, je ndabona barakunda umwuga wa musongati, kandi nanje nzobagwa inyuma nema no mwijuru gupfa mbona ukuntu. Uriko uraraba boba bambariye nk'amafaranga ngahe? Nk'uyu uyu uwo muhako yambariye amafaranga ngahe? Ndiko namwiweza gutya na karuvati hivi na kausisime hivi ibi umumiliyoni. Sawa. Tanga za nimero babarondeye kuyahe nimero, 60 na zinga? Ehe, ni 69 23, uko uranyumva? Yego. 38, ehe, 0 64. 0 64. Tugahera tugenda nka kwa kundi kw'abantu bize igifaransa, tuca tuvuga ati 69 69 238 0 64. 64. Nuko Aho nyene. mugashobora kuryosha mariage, dot, état civil hariya anye na anniversaire. Nta kibazo. Kumbure na bamwe baba bafite video bashaka ko mubakorera ama challenge, bakabarondera bakabatora vyoroshe. Nta kibazo. Sawa, ordinaire, ni umwanya rero jya hari imbere kugira ngo Abasaza Team nsabe abantu turiko tutari kumwe babanze bambisiri Abasaza Team, turabe ingene batambuka, sivyo? Abasaza Team mwigira imbere, Abasaza Team. Aje bato. Ewa mutambuka kwa kundi nyene. Wewe bye. Sinuko aha turi mu gisagara ca Gitega, mubona ko Abasaza Team bariko bagenda batambuka neza, bafise intambuko zisangije ku ma style twahevye, ku ma style twataye, kumbure hariya anye bakagira noneho n'udukoryo dutandukanye. Hari nk'umusatirizi bamuzi ko amba ndi update, ngenda ndabaryohera, ndabazanira kumbure amakuru ari update. Ordinaire. Aha murabona ko n'igisagara ca Gitega kumbure kiba cashajije ngaha, sivyo? Abasaza team bakagira ati tuba duhari kugira ngo twerekane n'ubwiza bw'igisagara ca Gitega, na cyane cyane abo muzi ko kumburi ibintu bitaba vyoroshe ya hariya anye tubandanya kugira ngo dutambuke gato kugira ngo na twa tuntu twanyure, sivyo? Twa tuntu twanyu hariya anye hariya kujya mbere, kujya mbere, kujya mbere. Barabahakije, sivyo? Hariya no kujabuka biba bigoha. Mase murabona ko igisagara ca Gitega burya hagoye kujabuka, baba bibaza ngo tubarugura, ariko Odrine, ni ibintu biba bikaze cyane, ariko urabona ko abasaza team baba batavyoroshe. Aha tukaba turiko tujabuka musi yo ku Ngoma Bar, tuja kujya mbere kuri CPG.